أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maremu soninko, soninko ndo soninkan kammu kano, xa benu ga Mali Afrique soninkon ka hoke noxondi, nan daga wara soninken ga lolo i ga bango ba, o da su kuni, o da su xanta, o da su nawari, watini, Allah na jamu ɲa o su dangani, na xeere ɲoda, na saha do kise do tanga do sutura ɲoda ngani. Maremu soninko, waxatin kiɲe, waxati be, taxe ga ɲana, taxe be masala ga di soninkon tarexun kamma. Lenki, alhadi ŋuro, alhadi ŋuro, février n xaso, a 13, sine 2016 Isa bangayenŋa, wa taxi 12ndin kinni maremunŋa soninkon tarexundi. Maremu haqara yanqande maxa, diganta, digan gilonde he, haqara yanqande anita. Tarixu ke jopayro sanaxa, hinu benu ga dangi a noxondi. Diga men ɲangi maremu, soninke ŋureni mani. Do toxonu benu ga soninkenŋa. Do toxonu benu ga soninkenŋa, soninko ɲimenu gi konni do soninkon tananu, diga men dangi ken kamma. Diga men dangi xadi, a tambindira xenxen nan bange ke, marandu benu ga dabari xabilanun ka, nkittun kamma, nanti soninkon xallen ni sikkoyeyi, kun marandu noxondi. A yagani Wagadu maranden do Sosonu maranden do Askiyanu marande. Ken palle digamelli joppe Wagadu ke maranden pina kamma. Na sabu ɲa yagani hatambindira xenxen na ke marandun cu ho xorenŋa. Digamen ɲa kamma, nanti Wagadu, woda Wagadu tukka moxo, nanti Wagadu ɲangi soninko ku xanda ɲa, ken ni ti hi xoro sikki sababunŋa. A hana yigoni kannanŋa, ken ga ni ti soninkara yimme ɲaxamalanu. Xerexere xanne maxa geseru. Yo, nanti soninkara ɲaxamalanu, Wagadu a tuyi i nenen kamma, nanti Wagadu ɲinu soninko ku anda ɲa. Hi hillandi, a yagani, Wagadu ga tuyi ti sawu be, ken ga ni, nanti, Arabun teranu, ku benu ga terne, i ga sahandini, wa ku benu ga zografinun do tarixunu, i gi i sahana Arabu, i kun xada ho gabe saha, Wagadu xibaren kamma. Ken palle, kebe ga ni sabu sikkandi, a do dalili sikkandi, nanti Wagadu ɲinonŋa, ken ni jabannu ku benu ga ɲa, kumbe deben battendi kuna, nan daga ware, deben xubunŋa, yo, ku hinu sikki, soninkara damben tangandanu, soninkara damben tangandanu a yagani ɲaxamalanu, kundo Arabun sandana xoro ku, na lawara jabandu benu ga dangi, kuɲa sabuyi, dallu sikkiya nanti soninko, Wagadu ɲinonŋa, soninko ko anda Wagadu ɲa. Diga men ɲangi Wagadu taxen kamma, Wagadu ga taxu waxati be. Diga men ɲangi xa ku benu konunda Wagadu taxundi. Diga men ɲanga kamma, Wagadu toxonu, bari soninko ɲimenu a tini Wagadu, Gana wa konnai, walla Gana, koni moxonu ga bakka me wure moxo be, yo, sehe ɲangi kuncu kamma, bane suxa wure gani kebeya. Soninken lasili, soninken paba hana, soninken kisma hana, soninken camba hana, diga men ɲangi ken kamma. Soninko ngara terendu benu ɲa, diga men ɲangi ken kamma. Soninko marande ke noxondi, Wagadu marande ke di, noxo haqqe be ka humantin ga ɲi, i ga daga na ma noxonu 17 me, yo, ken ga ni Wagadu fédération, diga men ɲangi ken kamma, diga melli lagari, Wagadu tori debe ɲa kamma, a yagani, Kumbiya, diga men ŋa, a lagari, ken ɲa kamma, taxi tanu, taxi lagaru hilli benu ga dangi, i ɲangi Wagadu, tori debe ke ya xibaren kamma kuna, lenki maremu, warni dangi kati, lenki wala hallaqe ŋa kuna. Maremu lenki wala hallaqe, a warni joppeti, debu dantantu toxonun konindenŋa. Wagadu ga ɲi du bire be, debu benu tarixuntuwanu, i ga ra debu benu toxonun kita, ni saha nanti kuɲi debu ɲeyi, Wagadu ga du bire be, yo, kuɲi gono arni koni. giyaru ɲi no ŋa, walla i ga xilli xadi nanti gunjuru, a ken ɲi no ŋa. Yere senne ɲi no ŋa, Samankanda ɲi no ŋa, Silla ɲi no ŋa, Biru ɲi no ŋa, Singidu ɲi no ŋa, Taganta ɲi no ŋa, Kamora ɲi no ŋa, Okara ɲi no ŋa. Okara ke wa kiteni sasa, o Murtaniya, Butilimidi, Tararza maran noxondi. Tishiti ɲi no ŋa, yo, Kankosa ɲi no ŋa, Fallemme ɲi no ŋa, Bambugu ɲi no ŋa, Tagana ɲi no ŋa, Gumbu ɲi no ŋa, yo, i wa koni nanti Gumbu, ewa, miside wa no ŋa, kebe, a ga koyini nanti miside ke dabari geli, Islamaxu mpijira, faren pergoyen ga kamo naxati sine, ken da ko ke miside sasa, awa 1031 sine baka ken biren ŋa. Wadana ɲi no ŋa, Karunga ɲi no ŋa, Nema ɲi no ŋa, Jahunu Xase ɲi no ŋa kuna, kikin bakan bangen di, Jenne ɲi no ŋa, Tombukutu ɲi no ŋa, ke Jenne do ke Tombukutu xasanne be xagi muku, Mali noxo ke di, yo nanti Tombukutu, awa Soninkan xannen di a wure gani kebe, ken ni ya, nanti tumbin xoroba ɲa ɲi, i ti, xara tumbun kutu, o nan taxu yere kuna. Yo. Debe tana ɲi no ŋa, hibe gani, Gesende ɲi no ŋa, Kanta ɲi no ŋa, Same ɲi no ŋa, Hongoli ɲi no ŋa. Kita ke maremu, o xarama Abdul Xadir Gijera, a ra 40 do debu tumbi me ya toxonun saha, i dan ke kitaben noxondi. Yo. Debe bane ɲi no ŋa, a ken ga ni Terexe, a ken ga ni Terexe ya, i ta ken ŋa, a tuyinte ɲi siri, ti a xasen gabo ŋa nanti xasen ɲi na, a ga ngaba no ŋa, a tuyinte ɲi ti xa kuɲanun dinkoye ŋa, a xa ɲi debe ayi, Wagadu ga yi du bire be, a ɲi no ŋa, nanti kuɲanu ɲi no, kuɲanu benu, i dinko ŋa ni moxo siri, i ga koyini men nanti tayi, jiggandanu ɲogonu ga i tere killen kamma, i wurdu ŋuyi. I ga wuyi killen di, ewa, i di i likku ɲankandi, i ga ra likku ɲankandi, sere bane wanu yimme a ken di ri i likke, a di i likku ku janka, a di saxundi kuɲa ɲa kamma, a ga merini nanti gide ɲani, i lenga karne ken na ni kuɲan do yokulla to kuna, xa i da a huhu batte ke ya, i ra ke ɲa wutu kuna, mi ga daga na ware a do yokku ŋa. Abdul Xadir Gijera o xaramoxo, a da 40 do debu tumbi me koni, kebe gani Ali Sise xa, an ga na kitabe be hayi, Ali Bakari Sise a gani Murtaninke, a ga kitabe be toxo ŋa ni Tarikhul Mujtama'i Soninke fi Mauritania, ti Soninkon tarixu Murtani wo ɲa ɲaxen kamma, sere be ga na ken payi, an ga kitabu ku, ayi, an ga ku debu gono xa, debu gabe toxonu ɲini, Wagadu waxati debu benu gani du. Kitabe be xa gani Al Masalik wal Mamalik wal Bakari kitabe, an ga na ken xa hayi, an ga debu gabe toxo ɲini. Yo harsa, ken da koy nanti debun kunku, ho gabe toxo ŋa, a sankunte ɲani, bar debe ŋa gabe gabe ɲi, nan dangi haqqen di moxo siri ŋa. Harsa jagande ɲa nan katta, ho he yaxe bugandini kuna, maremu. Kuni digandan tantonnu yitanni, debu benu gani Wagadu kiyen di. Keta maremu sasa, warni dangi katti Wagadu tunkanu nxibaren ŋa. Wagadu tunkanu maremu, ku benu ga ra tore ɲa Wagadu, i ga ra maranden dabari Wagadu yaxen kamma. Kun tunkanu. O da koy, o digan xasundi nan dangi nanti Wagadu. I da koy nanti Wagadu taxe. I gonu da koy nanta taxu deuxième siècle ke ya di. A ya gani Nabi Isa bangaye kamo hilli sinandi. Iyo, a xo mi, tarixun to ana xore be gani, o yi menu hatan bin ni ranke, a ya gani Kante Sulemana, a ya gani Lajinenke ya, a ken da ke sugandi moxo siri, ken do Maurice Delafosse France nke gani, a ga gani tarixu sahandana yi, iyo, i wono xara koy nanta taxu ke be gani, Isa bangayen kamo sikkandi, xo mi Abdurahmanu Saadi, a ken ga ra, a ga gani tarixun to ana xore ya ra kitabe bugandi ti tarixu Sudan, on binnun tarixu, a ken da troisième siècle ke ya sugandi. Alpha Umar Konare a ken di yaqqe, Adam Ba Konare, a ken ga ni Alpha Umar Konare ga ni Mali, Mali manka xaseyi, iyo, a ga da koyi i kitabe ga ni ti Mali kota xoro, iyo, a ken da koyi kuna nanti 4e siècle ken ga ni Isa Bangay sine, yo, 400. Haranda ya Alfa ga ra digame tana ga ŋara maxa xadi, na ɲi hibe do ke ga nta bana, xa hibe ga saha Soninko maxa kuna, ken ni nanti sine 200. Isa Bangay 200, ti Wagadu taxu ke ɲa, Soninko na i na ke ɲa sugandi sasa. Yo, na wutu ke ŋa, na wutu 200 sinandi ke yi. Na lawara kati fare Muhammadu ga xeni xoni, a sabati nanti, kati fare Muhammadu ga xeni, a sabati nanti, 22 ku ɲa marandi kuna. Iyo, na wutu 200 sinandi ŋa na lawara 620, Isa Bangay ŋa, 22 ku ɲa n tori. Yo, na wutu 620ndi ke xay. Nan daga wara, kebe ga ni, nan daga wara Wagadu ga sanqini, 22 xadi ku ɲa n tori. Ken da koy Wagadu, tunka haqe be ga tori, a su ka humante, 44 ya ni kuna, 22 tori, kati silamaxu ŋarini, 21 kun tori, silamaxu li waxati, silamaxu liyen palle. Silamaxu liyen palle. Kita, ku benu ga tori, 22 benu ga tori, silamaxun kane, soro ɲeri toxonun kite kun noxondi. 22 xa be ga tori, silamaxun palle, yo dantanto toxonun kite kun xadi kati Kabume, warni kati kun tunkanuy, kuna maremu. A gilli kun tunkanuy, tunka kara, kara, a ke ŋa, a kapa kuyunu gara Wagadu marande ɲa. Tunka Gana Saxo, kita ɲa Gana Saxo, walla Ŋana Saxo, walla Gana Saxo, a ke ɲi kapa kun ŋa. Tunka Jabe Sise, a ɲi kapa kun ŋa. Tunka Tane Maxa, a ɲi kapa kun ŋa. Karagandi, tunka Fankante Maxa, a ɲi kapa kun ŋa. Tumundi, tunka Mari Maxa, a ɲi kapa kun ŋa. Ɲerundi, tunka Kanŋe Maxa, a ya ga ni Xaya Maxa, Xaya Maxa Sise yimme, yo, a ken ni ɲerundi, a ya ni tunka lagare be ga kite kati silamaxu ŋarini ku ɲeri an kite, 22 be ga tori kati silamaxu ŋarini, yo, ku a toxonu nan kite, ku ɲeri a toxonu nan kite, kun noxondi kuna. Ku benu xa toxonu ga kite, silamaxu li halle, tunka Kansaya, tunka Kansayi, walla tunka, walla i ga tini Kanŋe Sawu, tunka Kanŋe Sawu. A ya ɲi tunka yi kuna, a waxati ŋa Kanŋe ŋa sada gabi, a jamanen di, Kanŋe lunŋo a kinŋa xati ŋa moxo siri siri ŋa, yo, mi ga xili ti Kanŋe Maxa, mana ŋa Kanŋe ŋa be ŋa kebe maxa, kebe ga ni Kangume ŋa, Kanŋe banna xore ŋa ni kebe yi, yo, a gaba kinŋa xati ke moxo siri ma hari ku benu ga ni sinu ŋa, sinun xarabun do haramun do, sinu alkarabun do soboronu, ma i wa kuncu minindini ti Kanŋe ɲi, kanji ɲimme ho xalasinte, xalasinte ɲi, tunka Xaya Maxa hana ke kiyendi kuna, a ken dangi halle ken. Tunka Kansawu, walla Kansaya, walla Kanŋe Sawu, a su ni koni moxonu ga bakka me wure moxo be ayi, tunka ɲa toxoni, yo, a ke ɲa ni silamaxu li halle tunka hana be ga tori, bara a ke ɲa waxatin do fare Muhammadu xeyi waxatin na meyi. Ken ga fare Muhammadu ga xeyini bire be a da tunka Kansawu, Kanŋe Sawu, a da ke ɲa ɲi ma toren ŋa. Tunka Kanŋe Sawu kuna, kati 20 sini me a da ke ɲa toren ŋa ta, yo na wutu sine 620, yo na daga wara 640, yo Isa Bangay ŋa, i da a ken ŋa a toren ŋucce, i da ken kita kuna. Tunka Malle, a ken xa wa kappa ku benu ga tori, silamaxu li halle. Tunka Maro, wa kappa kun ŋa. Tunka Binantini Dukure, Benentini Dukure, a kapa kunŋa, a ken ŋa, a ga tori sine be, i da ken ŋa, se tarixunu sandanu na ken koni kuna, ken ga ni 111 Isa bangaye ŋa, xa a gille ŋa i ma ke ŋaxatin kita na kono dangani. A kappa ku benu ga tori silamaxu li halle, Tunka Tikilana, a kappa kunŋa. Ku benu ga taxu tori silamaxu li halle xadi a kappa kunŋa, Buruntana, walla Bolantana, walla Bolontana, koni moxonu ga bakka me wure moxo be, a ken ga ni Tunka Tikilana ke be o ga danga i sasa, ke lemme ɲa ni Tunka Bolontana ke yi. Tunka Bolontana, a ken ŋa silamaxu sine be ga ni faren pereguye 222, faren pereguye 222 sine, i da koy nanta ke lo silamaxun di. Yo, a ken taxu toren ŋa, i da ken xa sinen kita ke be ga ni 837 Isa bangaye ŋa. A kappa kunŋa xadi, Tunka Maxa Basi Tunkara. Yo, Maxa Basi Tunkara, a ken xa tori silamaxu li halle ku benu toxonu ga kite, a ken tori sine be ga ni 1060, na ga wara 74 Isa bangaye ŋa. Tunka Munina wa kappa kunŋa, Tunka Munina xa, a ga a silamaxu sine be ga ni 1076. Sine 1076 Isa bangaye ŋa. A ga taxu tunkaxu ŋa sine be, sine 1074. A ga taxu tunkaxu ŋa sine be, sine 1074. Ken palle ti sino hilli anta a silamaxu. A kappa kunŋa xadi Tunka Xaya Maxa Hillandi. Xaya Maxa Hillandi, a ken xa kappa ku benu ga taxu silamaxu li halle. Baro ti Xaya Maxa hana, a ken di sere ɲerundi be toxo ŋa kite kati silamaxu ŋarni. Yo. Xaya Maxa Hillandi ŋa kappa ku benu ga tori silamaxu li halle. A ken ɲa waxati ŋa Sumangoro Kante, yo, a ga da Wagadu kuna, a ga da Wagadu gaja, a ga murti Wagadu ŋa. Yo, a ken ŋa, a ken ŋa Sumangoro gajan xore Wagadu ya, a ɲa ke Xaya Maxa Hillandi ya kiyendi, sine 1203. Sine 1203, Isa bangaye ŋa. A kappa ku benu ga tori silamaxu li halle, Maxan Suman Xore Sise. Maxan Suman Xore Sise, a kappa kunŋa. A kappa ku benu ga tori xadi silamaxu li halle, Maxa Mamidi Sise. Maxa Mamidi Sise, a kappa kunŋa. Yo. Mare mu ko hagini tunkanu benu, i toxonu ŋa kite. An ga wogana jate laga siri, Xaya Maxa ke, a ken ŋa a toxo ke ka gele a ken na re birebe, ma a ken ŋa a dangi halle tunka gabe wanu ŋa, Maxa Maxa ke kahi i toxo ŋa, na sabu ɲa, i ra koy nanti ken sababu niya, a ya ɲi tunka be, a waxati ŋa, kanŋe. A ya ɲi tunka yi kuna, a waxati ŋa kanŋe ŋa sada gabi a jamanen di, kanŋe lunŋo a ken ŋa xati ŋa moxo siri siri ŋa, yo, mi ga xili ti kanŋe maxa, mana ŋa kanŋe ŋa be ŋa kebe maxa, kebe ga ni kangume ŋa, kanŋe banna xore ŋa ni kebe yi, yo, a ga ba ken ŋa xati ke moxo siri ma hari, ku benu ga ni sinu ŋa, sinun xarabun do haramun do, sinu alkirebun do soboronu, ma i wa kuncu minindini, ti kanŋe ɲi, kanji ɲimme, ho xalasinte, xalasinte ɲi, tunka Xaya Maxa hana ke kiyendi kuna. A ken dangi halle ken di, Maxa Maxa ke, a ri gabo tunkanun toxon di, na sababu ɲa, a do tunka Xaya Maxa waxati ke yi, yo, a ken ga ra sanga be kita, a ga ra toxo be kita, na daraja be kita ti kanŋe ke mi ga tini kanŋe maxa, yo, kanŋe ŋa be ŋa kebe maxa kuna. Yo, ma hari toxo ke ken ŋa ti ŋa, taruntanu nda koy nanti, Xaya Maxa ni saxa hari Wagadu jamani kuttu benu, noxunu benu tokkinto ŋa indo Wagadu ya, iyo, ku ɲimenu marandanu benu ga ɲi bankaxu ŋanu ŋa, i ɲa hari toxo ke konni ku ɲogonu dangani, na sabu ɲa toxo ke ga ra dawla be kita, ga ra daraja be xoore be kita, soro laxen di kuna. Mare mu kuni tunkanu benu, ken do ra ga tini tunkanu benu toxon ga kite, i go maxa o xaranmoxo Abdul Xadir Gijera, kitabe ke di kuna, 18 tunkanu benu ga kite, baka 40 tunkanu, baka 40 tunkanu naxati di, ken da koy harsa soninkon ŋa, i na ngiri moxo siri jagandun na ɲa, kudu nan kati ho xasun ŋa, nan kati i danginto, ni i bugandi, ni xurandi kuna. Mare mu warni kati lenki taxe ke, a noxu lagarnen ŋa. Ken ga ni, yo, o da koni sasa, nanti 40 tunkanu naxati an da Wagadu mara, 22, kun tori silamaxun kane, silamaxu le halle 22 bane i tori. Yo, kan xabilanu xa ni no ŋa sasa, kan jammunu xa ni no ŋa sasa Soninkara, bara ŋa na Soninkara hay sasa, a jammu ŋa gaben ni, a xabila ŋa a gabe gabe ɲa ni moxo siri, jammu be a ga ro adamarenmu ŋa Soninkara, na lawara ma jammu karadu benu ga ri ni kahi ken noxonu ŋa sasa, a gaben ni moxo siri ŋa kuna, yo ga ja ku benu ga warjaxe, Wagadu maranden ŋa, wo ku benu ga warjaxe, Wagadu tunkaxu ŋa, Wagadu toren ŋa, ken ŋa xati ŋa, kun tunkanu, i warni koni. A ga gilli kun ŋa, Wage. Jammu Wage wa kundi. Jammu Dukure wa kundi. Jammu Silla wa kundi. Jammu Saxo wa kundi. Jammu Sise widi, Jabi widi, Jawara widi, Jammu Jowara widi, Jariso widi, Jammu Ɲaxate wa kapaya. Jammu Ɲaxate, awa, kappa kun ŋa. Aha. Mare mu kuni, ke Wagadu xa, xabilanu benu soninkon noxon di, yo, a ga ŋari tarixun di, nanti i kun ŋarjaxe kuna, toren ŋa, yo, na sima gina i tunkara xa, o ga ra ken ko wallo go ma ko, a ga na, a ga n ko, a ga kappa ku benu ni, Wagadu tore ke dabarnden ŋa. An da ŋari mare mu, warni lenki, fe ŋa kuna, warni a sigindi, warni a sigindi yere. Ti Allah subhanahu wa ta'ala duŋe ŋa. Kato ga walla ta tunka kan sawo ke, wati kebe, iwa, kebe do fare Muhammadu, waxati ŋi wumi, a ke ɲa xili kan sawo na sabu ɲa, a ke ho gani, ka daman kumme su, kanŋen po xalasinte, kanŋen po xoren po xalasinte, sere ɲa ga buga noxon di, a ya ɲi ke litini katti, tunka ɲimme taxura ni, tunka ɲimme pale ni, yawa ke ɲimme a na ken xibaren payini, ken ga n xo a na ɲa moxo be, yo ken biren ŋa, i da axiri ti kan saw, kebe ga kanŋen po sere, a ga sawni yimme du banŋe, yo kudon nan kati yimme, daga kille, yimme ɲamare in caxa, ken kanŋe xibaren kamma, yo i da koy nan ta ken ŋa, kay wujine si ɲa maxa. Tunka kan saw kundu, wujine si ɲa maxa, i ga yetini, ay me ga wini, ay me wi ka be, a tunkan palen ŋa ni no ŋa, ewa, a ni, wujine ke siɲi, sitini no ŋa, ken ke ni lada ɲeyi. Si bane ga na kara, soxuba ɲeyi. Xiyenta xenne na ni, i ma, si ba, ke, a batama xelliti, a ware batelliti. Ho ga na kara wuron xa di, wa illanta karne, na ni i ma, ken xa ware batelliti, wujine ke sinin timmante ɲa ni, ken do wuron cu damma. Har banen ta i fendini, i naqasini bakiya. I ma i sitini, i sitini ti harire ɲeyi, ewa i xannen ŋa, a di tanu, xallangondo, kacce be ga ɲi tanga na ro giken ŋa, harire ɲa ni, a ken ɲi ti harire ɲeyi. Ewa bane suganun ŋa, ewa yokke wa wure, fo xa ɲokke wa taxuna wure. Fo xa ɲokke be ga taxuna wure hillo, si ke si, wujine ke si bane su ga di hillo, yan taxuna wure. Awa, tanji, si, awa xorollo no banen di, na busillo banen di. Yo, sinu ku dominten ŋa ti ken ŋa, i xaranŋunten ŋa, ken xanne maxa. Wuro do kiye su, an ga ɲi sinu, ewa i sobu, i wa tu, i kan xoye, i rono, i ku benu sidi. Si bane su ga no ŋa xa, golliɲaŋanu sikki ya ni, si bane sure. I ni kun golliɲaŋanu xilli sin sohanu ŋa. Sin sohanu ku, soro sikki ya ni, si bane su, xibaren ŋa, bane ŋa, si ɲige ho, si ɲige ho, a ken siginten na ti ken ɲa. Banen xa siginten ŋa ti, si mini ho. Iyo, banen xa siginten ŋa ti, si ke sobe ya ga na sobo kuro fo xa ɲoku kudi, yo na ku ŋutu, na ndigi jogu kuna. Yo ken da koy, mare mu, ke ti, Wagadu tunkaxu ŋa xati, sembe xore ɲi no ŋa, se xore xa ɲi no ŋa moxo siri, yo hinu ɲi no ŋa hinu benu, yo a ga ɲa xomi, ke, adamare maxu, a do marande, a ɲi i maxa moxo siri, a ho xoore, a haqaralla xoore ɲi maxa, bana ŋa na ke jaate raga, wujine si, i wusi bane su ga di soro sikki a na ken pendi, ken da koy, wujunu sikki hadamarenme, yo kun ŋa, tunkan kam ɲimme bane, tunkan pale ɲimme bane, daxan noxondi kuna, ɲorindandi kuna, kudo nan kati, tunka ŋa adan ku wujine sibe ga sikki, geni gajangu ga na ri, gajan karabanto ga na ri, walla a toxo de kura xoro benu ga na ri, tunka ɲimme ga idan kun, idan ken kura, kure dabarni taya. Komi sasa, garde républicaine ɲimmenu go maxa, moxo be, a su giri o ku haqarallanu ku yi, gene haro menu go ma lagari katini, jokini di batteya. Maremu lenki kuna, warni a sigindi, a gilo honne lenki, wa yampe moro maremu maxa, a sabunni, bito benu ga i ga dangoy, nani tarixu ke ma kati dangini, kuna. Wa Allah subhanahu wa ta'ala ɲagana, a na jamu ɲago dangani, a na kise do tanga ɲoro soninko lemu jira, a na saha ɲo dangani. Wa kuɲinde walla kati, o maremu, ŋa moxo sero kapallemu, Muhammadu, wa Muhammad Sugna, ke Mali Afrique soninko, ɲimanke, wala kuɲi siri, na daga wara o kapalemu, ko benu ga ni soninkan xannen sahanda na xoronŋa, Banjugu Dukure, wala kuɲi, wala Sigu Bacili, wala kuɲi, na banu jikine kuɲi moxo sirinŋa, na Haji Be Tunkara, Haji Tunkara, wala kuɲi moxo siri, o nta mungunu o yimenu haba, Musa Fofana.